İstanbul'da hava kirliliği en üst seviyelerde. Uzmanlardan uyarılar var. Bu kirlilik özellikle tabii ki İstanbul'da yaşayanların sağlığını ciddi şekilde etkileyebiliyor. İstanbul morardı. Hava kirliliği haritasında en üst düzeye mor renge ulaştı. Müthiş bir kirlilik var. Uzun süren öksürükler meydana geliyor. Bunu tetikleyen, destekleyen tabii ki hava kirliliği. Hava durgun, hava basık, kendini bir türlü temizleyemiyor. Şehrin tüm kirliliği şehrin üzerinde hapsoluyor. Yüksek basınç alanları etkili olduğunda ve rüzgarın sakin estiği zamanlarda veya çok az estiği zamanlarda hele hele metropollerde kirlilik had safhada. Çevremizde birçok kişi öksürüyor. Salgın var herhalde. Var salgın var, evet. Salgın varmış. Kesinlikle var. Yoğun bir salgın var sanırım. Bununla ilgili maske kullanmaya tekrardan başladık. Uzmanlar hava kalitesinin insan sağlığını ciddi anlamda etkileyebileceği konusunda uyarılarda bulundu. Öyle ki öksürükler dahi geçmiyor. Öksürük çok yoğun bir şekilde devam ediyorsa o zaman bir doktora başvurmak gerekiyor. Öksürük şikayetiyle geldik. Ne kadar süredir öksürüyorsunuz? Bir hafta falan var. Bir hafta oldu. Eşim yani bayağıdır öksürüyor. Bu ara çok yoğunlaştı. Sürekli hapşırık, öksürük. İnanılmaz geçmiyor, bir de şuruplarla, ilaçlarla, antibiyotikle hiçbir şeyle geçmiyor. 2-3 gündür öksürüyor. Geçmiyor mu bu öksürük? Yok, geçmiyor. İşte hastaneye geldik.